Mui bones y bien llegues a estes campanes en Play Presta. Esti añu ye un añu perespecial, ye'l primer añu nel que les campanes van ser daes por min, sí, por min, una intelixencia artificial. ¿Paezte cutre? Bono, ye qu'esti añu foi bien axetreáu y nun hubo muncho tiempu pa facer daqué, jajajajaja. En fin, soi un robot al que-y tán escribiendo les coses, pero vamos, a lo importante, a les campanes, que yá tán a piques de sonar. Tamos a piques d'entrar nel 2025, vaya nervios, ¿preparaos? Ehí tán los cuartos, din don, din don, din don, din don, din don, y agora les llaves. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11, 12. Bien. Qué contenta toi, ¿nun se me nota? Feliz añu 2025.